Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Pur nikhat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tonzang khuapi lak kahdohnak in a tlungmi CDF Thantlang ralkap hna donnak le Pathian sin thluachuah halnak an tuah. Mindat peng ah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuah ṭhan i minung panga nih hliam an tuar. Kale peng ah sac hriamngan kahnak in tualchungmi pali nunnak an liam, pasarih nih hliam an tuar. Dipeyin peng ah humhimnak lami sac ralhrang pawl an kah hna i meithal zun li an lak. EU ah sac luh ding in an tlaihkhihmi hna mino 20 leng an zaam. President Joe Biden nih US ralthuam cu Russia ram ah kah khawhnak nawl a pek timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tonzang khuapi lak kahdohnak in a tlungmi CDF Thantlang ralkap hna donnak le Pathian sin thluachuah halnak an tuah. Chin ramkulh Tonzang khuapi lak kahdohnak ah nunnak a petu pasalṭha hna upat peknak raltuknak hmun in a rak tlungmi CDF Thantlang ralkap hna donnak le Pathian sin thluachuah halnak cu tlamtling tein kan tuah kho tiah Chinland Defense Force Thantlang nih May ni 30 ah an thanh. 2024 May thla chungah raldoh ding in aa thawhmi ralkap hna le a tangmi ralkap hna cu lunglawm tein an i ton khawh ṭhan hna caah Pathian sin thlacamnak an tuah kong theih a si. Tonzang khuapi lak kahdohnak cu CDF Thantlang telh in Chinland cozah ralkap CNA hruaimi ṭangṭi phu hna le a dang hriamtlai ṭangṭi phu hna an si i Tonzang khuapi an lak khawh pinah Cikha khuapi zong tlamtling tein an lak chih khawh. Tonzang khuapi lak kahdohnak ahcun sac ralhrang lei thimi ruak 20 leng hmuh a si pinah ralhrang 40 tluk an tlaih hna i meithal zun 100 leng, hriamthil cheukhat le tangka sing 5000 leng zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Kahdohnak caan chungah CDF Thantlang ralkap pathum hna tal in CNA le ṭangṭi phu hna chungin ram le miphun caah nunnak a pemi zong an um tiah theih a si. Mindat peng ah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuah ṭhan i minung panga nih hliam an tuar. Chin ramkulh Mindat peng chungah sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak a tuah ṭhan i tualchungmi panga nih hliam an tuar pinah inn sarih zong a rawk tiah theih a si. 2024 May ni 30 ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in Mindat peng Circle number 2 ah bomb-thlak in kahdohnak a tuah tiah theih a si. Atu bantuk in sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuah ṭhanmi ruangah tualchungmi panga nih hliam an tuar i mipi inn pasarih zong a rawk tiah tualchungmi pakhat nih a chim. A luancia 2024 May ni 1, ni 2, ni 6 le ni 22 ah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak voi hra tluk a tuah cang. Mindat peng chungah cunglei kahdohnak a tuahtu hna a tam deuh cu Magwe hrambun sac ralhrang vanlawng bual in ralhrang pawl an si tiah The Mindat Post nih a ṭial. CDF Asho nih kahdohnak an tuah i sac ralhrang pakhat a thi meithal zun khat an lak. Magwe ramṭhen Ngaphe peng ah tualchungmi hna hrocer in ngunkhuai khawltu sac ralhrang pawl cu CDF Asho nih kan kahdoh hna caah sac ralhrang chungtel pakhat cu hmakhatte ah a thi i aa tlaihmi MA meithal zun khat le hriamthil cheukhat zong kan lak chih tiah Chin Defense Force Asho nih cathanh an chuah. 2024 May ni 30 zinglei suimilam 7 le cheu tluk ah Ngaphe peng um Kapasa 14 sac ralhrang gate sakhan pakhat cu CDF Asho nih luhhnawh in kan kahdoh hna hi a si tiah cathanh an chuahmi ah an langhter chih. CDM tuahmi siangcachim pahnih hna cu sac ralhrang nih kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. Tanintari ramṭhen Thawe pengkomh Yephu peng Kampau hmunram ah CDM tuahmi siangcachimtu nu pahnih hna cu sac ralhrang nih 2024 May ni 28 ah kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hna tiah an chungkhar he naihniam in a ummi sin in theih a si. CDM tuahmi siangcachimtu Nu Tida U kum 40 cu a luancia 2024 February ni 15 ah thil a cawknak hmun in a ṭin lio Singgu khua lampi ah sac ralhrang pawl nih an tlaih. Cu bantuk ṭhiam in CDM a tuahmi siangcachimtu Nu Ni Lan Sang kum 38 zong 2024 February ni 19 zan suimilam 11 le cheu tluk ah sac ralhrang nih a umnak inn cungah luhhnawh in an tlaih hi a si tiah tualchungmi hna nih an chim. Tlaih a tongmi siangcachimtu nu pahnih hna cu Ṭhawei pengkomh sac ralhrang biaceih zung nih May ni 28 ah kum hra chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hna tiah chungkhar he naihniam pakhat nih Mizzima News ah a chim. Sac ralhrang nih an tlaih hna ni thawk in thla thum leng caan chung a voi hranak zung an chuahpi hna lio ah atu bantuk in kum hra chung thongthlak ding ah bia an khiahpiak hna hi a si tiah kan theih. Le peng ah sac hriamngan kahnak in tualchungmi pali nunnak a liam, pasarih nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Tinta khua ah sac ralhrang nih kahdohnak um lo nain duhpaoh in hriamngan an kahmi kuan a tlak ruangah tualchungmi pali nunnak a liam i minung pasarih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. 2024 May ni 29 zan suimilam 8 tluk ah Hantawady khua le Cianta khua lei ah umhmun khuarmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih Tinta khua cu kahdohnak um lo nain hriamngan an kah tiah tualchungmi hna nih an chim. Tualchungmi 11 a khenh hna i cu chungah minung pali cu an nunnak a liam. Hliam a tuarmi minung pasarih lakah minung panga hi thinphang ngai an si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Sac ralhrang le Pyusawṭhi hriamngan kahmi ruangah nunnak liammi tualchungmi hna cu Pu Nai U kum 55, Nu Hlaing Tazin Phyo kum 26, Pi San Ṭhe kum 50 hrawng le Nu Hlah Ṭhue kum 40 hna an si i kum tlinglo ngakchia pakhat tal in minung pasarih nih hliam an tuar tiah theih a si. Dipeyin peng ah humhimnak lami sac ralhrang pawl an kah hna i meithal zun li an lak. Sagaing ramṭhen Dipeyin peng ah humhimnak a lami sac ralhrang pawl mawṭaw cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna i sac ralhrang sinin meithal zun li kan lak khawh tiah Dipeyin peng local PDF team nih May ni 31 ah phungning tein an thanh. 2024 May ni 30 zinglei suimilam 8 tluk ah sac ralhrang pali nih an i citmi motor rang pakhat cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh hi a si. Cu kahdohnak ruangah motor aa citmi sac ralhrang pali cu an thi dih i G3 zun khat, M4 A1 zun khat, MA13 zun hnih, 9mm kuan 50, 5.56 kuan 118 le phone pali zong kan lak khawh chih tiah an langhter. Kahdohnak cu Dipeyin Local Mobile Team, Monywa peng Pala Phapu le Butali Mobile Team hna nih kan tuahmi a si tiah Dipeyin peng Local PDF Team nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. EU ah sac luh ding in an tlaihkhihmi hna mino 20 leng an zaam. Sagaing ramṭhen Ye-U khuapi ah sac ralhrang luh ding in an tlaihkhihmi hna mino 20 leng cu 2024 May ni 20 le ni 30 ah an umnak hmun in an zaam hna tiah Ye-U tualchungmi hna nih an chim. A liamcia April le May thla chungah sac ralhrang nih ralkap luh ding in mino 20 leng an tlaihkhih hna i Ye-U khuapi siangsangruun pakhat ah an chiah hna tiah theih a si. 2024 May ni 29 in ni 30 tiang ah tualchung mino 20 cu sac ralhrang kut chung in an rak zaam hna tiah Ye-U hrambun People Defense Gomrei chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih RFA ah a chim. Ye-U siangsangruun pakhat Pyusawṭhi ralhrang runvennak tang in a rak zaammi tualchung mino hna cu Ye-U peng Pakapha venhimnak tang ah an um cang tiah theih a si. Zodaga peng nili chung kahdohnak ah sac 35 an thi, PDF pahnih nunnak an liam. Zodaga peng Myochaung Sengkalan lampawng hmunhma ah nili chung pehzulh in kahdohnak a um. Sac ralhrang 35 an thi, PDF pahnih an nunnak a liam tiah Tayawadi pengkomh PDF sungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 May ni 26 zing suimilam 10 tluk ah Codaka peng Myochaung Sengkan kalnak kalnak lam ah a rak kaimi sac ralhrang pawl cu Tayawadi pengkomh battalion 3802 ṭakhuai panga nih rak bawh in an kah hna caah ralhrang pakhat a thi, pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. 2024 May ni 27 ni 28 chun suimilam 12 tluk ah a rak kai ṭhanmi sac ralhrang zong bomb pathum puahhnawh in hriamngan 40 mm pali in an kah hna caah ralhrang 17 an thi, hliamtuar tampi an um tiah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in 2024 May ni 29 zing suimilam 11 tluk ah sac ralhrang thazaang 100 tluk a rak kaimi zong dothlennak hriamtlai phun nih rak bawh in suimilam pali chung tluk an kah ṭhan hna caah ralhrang 17 an thi, hliamtuar tampi an um chih tiah theih si. Nili chung pehzulh in kahdohnak ah sac ralhrang 35 an thi, hliamtuar tampi an um, mipi ralkap pahnih an nunnak a liam tiah theih si. Bawngka khuapawng ah mawṭaw he a rak chuakmi officer tal in sac pahnih an kah hna, pakhat an tlaih. Hliamhma he officer pakhat a zaam. Magway ramṭhen Pakhoku peng Bawngka khua in a rak chuakmi sac ralhrang officer pakhat tal in pahnih an kah hna. Meithal zun hnih le kuan he pakhat an tlaih. Officer pakhat hliamhma pu in a zaam tiah King Cobra PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 May ni 27 zanlei suimilam 5 le cheu tluk ah Pakhoku peng Pongka khua in Pakhoku khuapi lei ah a kalmi sac ralhrang citmi mawṭaw cu mipi ralkap nih rak bawh in an kah hna caah ralhrang pakhat MA3 meithal zun khat, MA5 meithal zun khat le kuan he an tlaih. Officer pakhat hliamhma pu in a zaam tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Khingkorba People Defense Force, Pakhoku pengkomh Battalion 16 ṭakhuai pathum le phufonh dang hna an si. Tamu peng ah sac ralhrang sermi Mandalay rambawm 100 leng mipi ralkap nih an tlaih. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah sac ralhrang sermi Mandalay rambawm 100 leng cu mipi ralkap nih an tlaih tiah Tamu peng mipi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A liamcia caan chungah mawṭaw ke 12 ngei in Mandalay rambawm 100nak tlawm lo a rak phurtu minung pathum hna cu mipi ralkap nih an tlaih hna i hremnak an pek hna hnu ah biakamnak tuahter in an chuah ṭhan hna tiah theih a si. Sac ralhrang sermi Mandalay ram a rang le san bawm 100 leng mawṭaw ke 12 ngei in an rak phurhmi cu lampi ah rak bawh in kan tlaih hna. Mawṭaw khaltu pathum hna zong a herh ning in hremnak kan pek hna hnu ah kan chuah ṭhan hna tiah mipi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sagaing ramṭhen Tamu peng chungah sac ralhrang sermi rithaisii he pehtlaihnak ngeimi paoh cu mipi ralkap nih an tlaih hna i an cungah a herh ning in hremnak an tuah tiah theih a si. President Joe Biden nih US ralthuam cu Russia ram ah kah khawhnak nawl a pek. US President Joe Biden nih Ukraine ralthuam bawmhnak a pekmi cu Russia ram chungah kah khawhnak nawl a pek cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. US nih bawmhnak a pekmi ralthuam hi Kharkiv hmunhma lawng ah kah khawhnak nawl pek a si i Russia kahdohnak lawng ah hman ding in timhlamhmi a si tiah an chim chap. Russia le Ukraine i pehtlaihnak ramri kahdo a si hnu ah Russia ralkap nih Kharkiv hmunram an humhak khawh tiah theih a si. 2024 May ni 30 zong ah Russia nih Kharkiv khuapi leng ah kahdohnak a tuah i minung pathum an thi, midang 16 nih hliam an tuar tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.